Maerseuq laer nymr dav dav gar lawr. Arlawr-iq yawqghaq nav yawflar-awq de. Aqgar tiqpav nymr shuif bae can-anr le gharduq arlawr-iq aqdui ha yanr dzanr ghaq nar, tiqkawv lof-aer can-anr le nae lafkhoer sarle jer arlawr guiqlanq de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr-iq. Aqnymr nawmaf yawsanr pyaq nae yawf nar yawsanr pyaq lof nya daef-a. Ngar dov ardov gaq hawr-eu aqkuq gar keuvlar taf-a. Khoernar nymr-aer zaq saqlar-euq mirnae, aqduimaf zanrsanrkhof janrgar yaer-anr kar-eu lawr-iq. Ardui Kalizaq yurtsoeq tsov-eu maqaer, yur yawshuif zeur-euq maqaer, Miqyaer ghaq hawr-eu zaqsiq tsawrganr ghaqpyawq dawqtawvluf bifnaeq laf-awr, ya tsov-awr nae yazeur-euq ma laer ardui Kalizaq nar heulof-aer jan-eu ma-aer lawr-iq. Khoermirnae, yurdav dav-eu laer aer-eu hawr-eu, yurtsoeq zeur nae guiqlanq shar-eu laer aer-eu tae, ardui Kalizaq Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq yamr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer yurtsoeq, Miqyaer-anr yurtsoeq anaeq-awr zanr janr-eu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq yursanr bipyeuf-awr, yurtsoeq heu nymr-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov larni laer ardui mr-eu jeq pyeuf ma-aer lawq. Aqshoe ngar tsirkhanq dof-eu garkawv dawqtsuif-anr tafler-eu nar, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu Miqyaer heu gar jawrluf-eu mae laer, ardui Miqyaer-euq zaq mirnae ardui ghae yawshaef pyeuf-eu-aq, yapyeuf mae de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae-aer lawr-iq. Teumirnae, nymrpov nar nymrsanr pyaq yaq-anr narhaq-eu nyiq kawv smq kawv jav nga-ar lawq. Teumirnae nuima keuv-eu lafkhoer, ngaq ardov hawr-eu ngaq tov aqyawfnyaf nyiq gha lof-aer, ngar narhaq ngae, ngar arsaq saq-eu dawq aqjox narhaq-eu nya laer, heulof-aer tiqpov-aer pov laf lawq de. Nganyaf ni ghaq gharduq lawr. Miqyaer-aq nawq-anr ghaq yasiq tsawrganr bif-eu uqtaf, tsawrduq tsawryar bif-eu mae. Yazmq-eu myawqganq deuq khawf bif-awr, dzaq-eu dawr-eu jeq khawf bif-eu uqtaf, nawr yawqnan navluf daefsar nyani guiqlanq bif-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer nawr jan-eu ma laq? Nymr heu nymr hawr-eu heu nymr lafkhoer kharjav-eu jeq, tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-eu jawrduq heu tsanr maqaer, Miqyaer-euq myawqganq bipyeuf-eu gharduq anaeq-eu, nawr nuikhanr shir-awr nae, nawr nuijan heulof-anr nae anaeq-eu ma laq? Miqyaer-anr anaeq-eu nymr hawr-eu yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr shawr-aer Miqyaer-euq khanqsaer zani zmq ma laer nawr saqjax dzaq ma lor. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr hawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq dzeur-eu mirnae, nymq-mr nae nar, Miqyaer nawq-euq daefzir-euq yawsanr hawr-eu nawq-euq zawq jir-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawq-euq nymr-anr iqnan larnaq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq zani nawr mr ma lor. Tov nar aqnymr aqduimaf dawqcar tiqbyan car ma-aer lawq-e. Dawqtawv bifnaeq yawsanr jaceuq nyani maeqnaeq lar. Nawr gaq-eu jeq maqtsaev-ir nya, nawq-anr ciq-eu tiq manq ma. Nawr ghaqkhaer deuq zanya lof-aer, ngaq tsaqnya ni maeqnaeq lar. Khoertav yawgor zawr Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq ha tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngaq ha mirtsaq khoertav daefluf jawrluf ngae tiqjawr, dzaqlof dawrlof-awr dmlof ghaqlof-eu Aqda Miqyaer nawr ngamaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Arjeq arcav taeq-awr nae le-anr ma-aer lawq-e. Iqnymr saqlaq lor nya, khoer aqbawr saqlaq taeq ghaq nar aqdui ha lafkawv tiqkawv lof-aer taev ma-a lawq. Iqnymr